może zobaczyć. Kto studiował historię, filozofię, wie, że pierwszy okres był filozoistyczny starych jońskich filozofów, którzy chcąc zrozumieć rzeczywistości, zaczęli się w nią wkopywać niejako, redukować, coś wspólnego znaleźć poprzez redukowanie bardziej złożonych form do bardziej prostych, w nadziei, że się dotrze do czegoś najprostszego. Jedni dotarli, że tym najprostszym jest woda, bo woda przechodzi wszystkie stany materii. Woda jest i ogniem, bo parzy, woda jest i powietrzem, jako para wodna, woda jest właśnie płynną cieczą jako woda i woda jest skałą, glazem, bo lodem można kogoś zabić kawałkiem lodu, a więc woda przechodzi wszystkie stany. Właśnie zredukować do wody. Inni zredukować do powietrza, ponieważ powietrze jest symbolem życia. Inna redukcja była u Parmenidesa. Zredukować rzeczywistość do czegoś najprostszego. Co? Najprostsze. Tożsamość jest to, co jest. I to nazwał byt. To on. I od tej chwili rzeczywistość nazwano bytem. A więc to, co bytuje. A co bytuje? To, co jest. A co jest to, co jest? A to, co jest samo w sobie. Bo każdy przedmiot otrzyma tę samą definicję. Gdy pytam, co to jest zegarek, mówię, no to, co jest zegarkiem, to, co jest. A co to jest mikrofon, to jest to, co jest. Więc skoro wszystkie przedmioty otrzymują tę samą definicję, są tym samym. Tworzy się a prioryczny obraz rzeczywistości i w świetle tego obrazu już zaczyna się wyjaśniać fakty. I nasze dzieje filozofii są właściwie dziejem wyjaśniania rzeczywistości w świetle, wydawałoby się krytycznie, utworzonego pojęcia rzeczywistości, pojęcia bytu. Ono bardzo różnie wyglądało. Jak to było u Platona, jak było u Arystotelesa, jak było u Dunsa Scotta. To jest jeden wielki ciąg myślenia ludzkiego. To są najwybitniejsze umysły ludzkości, jakie w ogóle ludzkość posiadała. I oni wszyscy sobie, chcąc badać rzeczywistość, najpierw pytali, co to jest rzeczywistość, dzięki czemu? I odpowiedź była naiwna. Ano, rzeczywistość jest rzeczywistą dzięki temu, że jest wodą, a dzięki temu, że żyje, że jest powietrzem, a dzięki temu, że jest ogniem, a dzięki temu, że jest myślą, Parmenides, tożsamością, a dzięki temu, że jest ideą, Platon, a dzięki temu, że jest substancją, Arystoteles, substancją, którą też się nazywa bytem, bo nazwał ousia, to jest substancja, to co jest bytem. I wreszcie u Dunsa Scotta po perypetiach różnych, po perypetiach arabskich, po Avicennie, doszło do sformułowania, a Duns Scott żył przecież w XIII wieku, umarł w 1308 roku, mając 38 lat w Kolonii, pochodził z miasta Dans w Szkocji, jeden z najwybitniejszych niewątpliwie umysłów ludzkich. On odpowiedział, że aby rozumieć rzeczywistość, trzeba najpierw dosięgnąć byt. A czym jest byt? Byt jest najgłębszą warstwą rzeczywistości, będącą niesprzecznością czysto, samą w sobie niesprzeczną, dosiężną jednym aktem myśli. I w świetle właśnie pojęcia bytu, w świetle tej natury bytowej wszystko można wyjaśnić. I tu jest źródło nieporozumień współczesnej filozofii europejskiej. Po drodze były filozofie, wszystkie inne metody, które dzisiaj znamy w naukach, one powstały na terenie filozofii. Możemy szukać podstaw metod empirycznych u jońskich fizyków. To są naiwne były, prawda, naiwne pewne zabiegi, generalizacja naiwna, czyli to redukowanie do elementu podstawowego, do wody, powietrza, ale to była pewna generalizacja. Szukano jakiegoś elementu i dopatrywano się wszędzie tego samego elementu. I druga metoda, a prioryzm, który dzisiaj w logice, w matematyce w dużej mierze obowiązuje, to było u Parmenidesa.
Później u Platona czysty racjonalizm przerodził się w czysty racjonalizm, platoński formalizm. Widzimy metodę pewną, dzisiaj też modną, jakby literacką metodę uprawiania filozofii, którą już Heraklit Phronesis było przeniesieniem wewnętrznych przeżyć, wewnętrznych napięć w człowieku, o których pisali wielcy dramaturdzy, tacy jak Sofokles, jak Aeschylos. Tego rodzaju napięcia wewnętrzne człowiekowi były dostępne dzięki jego Phronesis, dzięki wpatrzeniu się w wewnętrzne, pełne dramatu zjawiska i znalezienie w tych zjawiskach zjawiska dominującego. I tę metodę przeniósł Heraklit na rozumienie rzeczywistości, fronetyczne widzenie rzeczywistości, szukanie w zgiełku, szukanie w napięciach różnych elementów czegoś istotnego, leitmotivu przewodniego, logosu zasadniczego. I to samo i dzisiaj widzimy w różnych typach filozofii, tego rodzaju zabiegi, więcej przeniesione z porządku kreacji intelektualnej do poznania świata, aniżeli samą analizę samej rzeczywistości. Ale właśnie te wszystkie metody poznawcze albo doprowadziły do tego, że filozofia albo stała się dzisiaj logiką nauki, albo zwyczajną gnozą. Bo jeśli ja rzeczywistość będę interpretował w świetle a priorycznego, utworzonego pojęcia, chociażbym na początku nie wiadomo jak to pojęcie sobie wygladzał, chociażbym go pojął tylko jako czystą niesprzeczność, jak to było u Dunsa Scotta, to jednak ja już patrzę na rzeczywistość za pośrednictwem pierwotnie utworzonego obrazu, pierwotnie utworzonego pojęcia. I wtedy wszystko to, co się mieści w obrębie tego pojęcia, już jest filozofią. Jeśli Duns Scott powiedział, że przedmiotem filozofii jest byt jako pojęte jako niesprzeczność, wobec tego filozofią stało się wszelkie bzdurzenie niesprzeczne. Wszystko, co jest niesprzeczne, już było filozofią. I dlatego mamy taką masę filozofii, byle tylko logicznie trzymało się kupy. Byle tylko, nawet to może być mit, ale byle coś nam jakoś było koherencyjne i już jest oderwania się od rzeczywistości. Po cóż nam taka filozofia? Albo drugi kierunek. Poszło w kierunku analiz logicznych, gdzie logika była potrzebna, ale ona była narzędziem uprawiania, narzędziem uściślenia myśli, narzędziem trzymania myśli na uwięzi. Jeśli sama myśl stała się przedmiotem i to zaczęto nazywać filozofią, no to ona stała się zwyczajną logiką nauki. Jak nie rozumieliśmy świata i człowieka, tak w dalszym ciągu nic nie rozumiemy, tylko zajmujemy się samymi analizami, różnymi układami pojęć. Mało kto sobie zdaje sprawę, że ta cała gnostyczna filozofia, te wielkie systemy filozoficzne, to one doprowadziły współczesną Europę do ruiny intelektualnej, moralnej, biologicznej. To one były źródłem systemu Hegel-Marx, systemu marksistowskiego, Nietzsche, źródłem systemu hitlerowskiego. Różnorodne mity, one są bardzo groźne i dlatego filozofia jest koniecznie potrzebna refleksja, aby znowu nie popaść w mitologię, nie popaść znowu w gnozę, nie dać się uwieść tym bogom cudzym tak zwanym, bo to są bóstwa groźne, jak przeżyli wszyscy poprzez gulagi, poprzez skazywania na śmierć i tak dalej, w imię właśnie socjalizmu, wolności, równości, postępu, nauki i tak dalej. Aby nie było tym gorzej, trzeba uprawiać filozofię.